Kopili Mondol Congress Committee ahin pen Congress Party MP candidate Joyram Engleng aphan kangthum karni lapen karcho asai kedengpon. Japralangso Kudam ME School a-osomar atum pen kachesongpon. 19 angdeng Meghalaya Kiling Nok Home Chingrum Amei pemanpon. Kopili Mondol Congress Committee ahin pen Congress Party MP candidate Joyram Engleng aphan kangthum karni lapen karcho asai kedengpon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha 7 nong Kopili Constituency Congress Mondol Committee asai hem along Congress Party MP candidate Joyram Engleng aphan kangthum karni lapen karcho asai kedengpon. Therepo chiklo niphai 17 arni kangsam baji 4 ra achitim along Kheroni Kopili Mondol Congress Committee asai hem along ongdung Congress a-worker atum pen Congress Party MP candidate Joyram Engleng aphan kangthum karni lapen karcho asai kedengpon. Lapen Congress a-party aphan ongdung a-vote pen kepahaiponji aphan chingki chingvaipon. Lapen bangso amei along MP candidate Joyram Engleng pen kaningjepon ke Congress sorkar vanglote Karbi Anglong kapachingthurji aphan kechengsi asai dengponpo pusi ningjepon. Lapen Karbi Anglong arat akar-i 244A pusitame Congress sorkar vanglote kepachunji aphan pusitame Rahul Gandhi ta lamchak chipi-etlo pusi ningjepon. Monit atum an dukdukpiklo, lapen itum political demand ta ingjir-dingpiklo. Rahul Gandhi akehai ta chechak-etlo, Article 244A implement ko, nephi a-commitment ne chepaplengpo pusi lamchak do-etlo. Laso ingdangpon. Laso aphi abangke non rong rup kedo korte ingjir atum, thai chipupe, dhormo chipupe, kadokave isivet pen kedo pen kosonsi itum kepangdunji ma, kachingthurdunji ma. Non rong asor langdam-etlo pulote aduk dopikpiklo. Tangka poisa kelong amuthang ta ave. Nonke CMA atum se sub contractor kadokave ta chehailaplo. Rat atum ke thangta pudun-edetlo, avedetlo. Amat laso puthot kevanthuji aphan itum tangpon. Lapen petrol diesel ador pisemane biji. Lapen electric bill angkele keso pen ajona majona ta ador kesoso kali. Lahai ta review kevanji aphan ili pen bor-i. Sir, BJP atum kachipu la, BJP sorkar formdet aphi pen non pining 80% an development etlo pu latum chipu, lasi ko-an ahok? Then ilitum ta theklong pronglo ke ante. Development kedo ma kave ma ilitum chetheklong pronglo. Pada keningje pa keningjepo, vote nangpajokji aphan ke nangpakroi-unji aphan ke ningje aling ningjepo. Seta ilitum ketheklong prong atum dokok ante. Japralangso Kudam ME School a-osomar atum pen kachesongpon. Student henlo khei amoi arbung, ove kimi henlo khei anokbe, Ruton Singnar asonson athanbang aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen thanbang arpu pen ingthanponpeloma. Lake nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel atum pen le kaningjepon alamthe kali. Kedamtang niphai 16 arni Sarupathar constituency keparlopon Kudam ME School a-osomar atum pen kachesongpon. Thanbang Ruton Singnar aphan ke nelitum Kudam ME School along ke vanglonglelo pusi kachesongpon. Athe alangli ke inut kahenodak abangphu pinak apot nelitum ke chekroi thekthelo, athe alangli ke inut student aphan cholangremdet pen apran endet apotsi nelitum ahin pen ke chekroidun thekthelo. Kali pulote nelitum aphan TC nangpi-et nangpo. Nelitum labang 300 aphan anta isi angdeng pen nerkep angdeng an aphan ta TC nangpi-et nangpo pusi kachesong along hang tarampon. Lapen ladak staff atum kedo-an ta nangchedondun sarlo pusi pherangke athengno klardak pen ningjepon. Ruton Singnar aphan kepavang longledetji aphan choningri-iklo. Lapen Ruton Singnar ason kethanbang a-ot kalidet apotsi thanbang arpu pen pavedet nangpo puta a-osomar atum pen hangtaram pon rinti. Lapen ladak staff atum pen chenglok SMC atum do-an ta student atum aphansi kachesong asai dengpon nangpo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Apurte sida nangko thila penlo. Nelitum Ruton Singnar alangli puthot dak Gooedam English ME School along headmaster aphu nangchingthi alangli bang tolong. Lasi nelitum Gooedam English ME School pen sitame kroi-en-elo student an sitame nelitum pini chesong nangkoklo athema alangli kedamtang sitame kechokche akam kechoklem ajoksi alangliphan sitame nelitum deng-en-elo. Lasi Kareng Phangchopi aphan alangli methang sitame apran amudet, chelang rem ne pa apran amudetlo. Lasi alangli puthot year sitame alangli chethap nanglo, phatek sitame chethap nanglo. Phatek chethap pen alangli puthot sitame Gooedam English ME School, jo phatek jok pen alangli puthot Gooedam English ME School along sitame alangli headmaster pu nangchingthilo. Sitame nelitum ke kroi-en-elo athema alangli kehingdak abangphu bena. Lasi alangli labangso kehingdak abangphu sitame puthot teacher pu chingthi abang nelitum deng-en-elo. Lasi Gooedam English ME School pen sitame nelitum ke alangliphan deng-en-elo. Lasi alangliphan sitame nohok sitame prapjin sitame alangliphan Gooedam English ME School pen toi nangpo, along kaprek school padam nang sitame la Gooedam English ME School along ke alangliphan ke nelitum dengdetlo. Lasi Karbi Anglong kethe keding lapen CM Doctor Tuliram Ronghang sitame choningrilo, lapen ke Sarupathar MAC Kadom Terangpi sitame choningrilo. Alangliphan prapjin pen labangso school pen lungji aphan, padamji aphan sitame nelitum choningrilo, lapen nelitum aphan kethe nang kehap do, patumi, ning asam post sitame nelitum la poster ketar sitame poster tarlo, lapen ke nelitum poster ketar ahut alangli matangte alangli sitame nelitum aphan tovar beng nangton pela alangli chor matangte Atok Singnar achor sitame nelitum aphan nangton pela, lapen alangli nelitum aphan nangpupilo, nangtum aphan komat la poster tarlo pu nangtoi, nelitum thang ano nelitum school pen si nelitum labangso poster ketar pulo nelitum chethanglo. Lapen ke alangli sitame thang pulo, nangtum ke sedanji ma, amat nelitum thanglo. Joho, jo, Gooedam English ME School ajoine pen nelitum ningkan kep le phatek jang nelitum jangdeji. Athema nelitum methang school an chehunduk. Athema nelitum school sitame kemesenji aphan nelitum bor-ivik. Methang school student kemesenji aphan lapen ke teacher atum sitame kemesenji aphan nelitum bor-ivik. Sitame methang school alongsi hingdak nangte hingnolo athema pirthe ke school henlo. School alongsi lo charli long, lo le charli longle nangte itum pirthe thangta kethe kede ave. Lasi nelitum sitame Karbi Anglong kethe jung dak ave sitame choningrilo. Nelitum aphan nirap tha lapen nelitum aphan nangrap tha athema nelitum non kesunglo si methang school pen sitame nelitum pini arni chesong nangkok athe ke lason henlo. Lasi prapjin pen nelitum aphan nirap tha. Nelitum aphan sitame Ruton Singnar sitame alangli nelitum aphan nangkethe hap do. Rijoi pipo dokdok po alangli nelitum aphan nangkethe. Nelitum aphan nangkethe ke lapuson henlo. Nanglitum aphan Gooedam English ME School student atum aphan ani ningkan samsi tha ani exam paper la bitang atum aphan nangkethe. Lasi nelitum lason ke kroi-en-elo, lason nangkethe nangkehap, nangkehap, ap nangkehap, apor apor nelitum aphan, aphong aphong atum aphan nangkethe ke nelitum deng-en-elo, kroi-en-elo, si prapjin pen sitame alangliphan aplung nangpo. Lasi nelitum sitame student pen chingvailo. Jongsi Ruton Singnar jongsi labangso school along headmaster aphu nangchingni suthip tangte nelitum ke, nelitum class 1 up to class 8 anti si alo nangpelam nelitum kaprek kaprek school. Athema dak dele school kali bang sitame methang school hang chinghon ajoine si nelitum pini arni lapu-an chesong nangkoklo. Athema nelitum school sitame kemesenji aphan si nelitum chebor-i. Lasi prapjin pen sitame labangso akam klemkle tangte nelitum aphan pini penap angbong pen TC nangpelam ko anke nelitum along kaprek school sitame admission nangpo, along kaprek school si nelitum charli rongpo. Dak kecharli le dak po alangli yang si dak headmaster aphu nangchingni tangte. Lasi prapjin pen nangkerapji aphan si kadokave aphan sitame choningri. Oi pen lo, neli men ke Kadom Rongpharpi. Lasi neli abang si kethur thu paphrang lo. Athe student atum ningjeje ako pen setame nelitum dak SMC hoi pen nelitum meeting dolo. Lapen ke staff atum setame laso ho nangdodun si laso arni pen amatsi nelitum make kroikre thip lo, kroikre thip asi. Neli inutvet setame neli along along setame neli labangso suhi endam lo. Suhi endam pensi nelitum dak MDC along setame nelitum labangso alo pale lo. Laso alo paledet pen setame laso alo pitong bang pinchong lo, neli an bang ke chini-endedetlo. Setame ako labangso asar ako ladak pavang thuju. Laso bang amatsi anke neli bang ta belek chematha thurong ason lo, kaphere su ta ke dolo. Amatsi ako student atum neliphan nangchingkilo. Nang ajat ta matha nangnelo, netum hai sitame, netum nangcherap unpo pusi. Amatsi anso si ako neli ning thelo, lapen neli amat sitame lo. Don ra puriya pu abang ke kaheno dak abang lahai abang ke kachinghonji aron ave. Lasi ladak school abang ke vangvedet nangji. Ba, kini kadokave pen sitame plungvek nangji. La Ratan Singnar inut aphan abang ke neli ahin pen ke kachedonde binong lo neli ke aphrang pen kachedonde, la ko pini arni pen sitame neli ke non student atum aphan ta neli choro parlo. Neli aphrang ko ke neli ning kebi dolo sitame pini pen abang ke neli ekdom ning thepik ason lo, ako nanglitum kevang pen sitame anso si ning thelo, an henlo. Jongsi ante, la mo pen student aphan kether do, la nanglitum pini protest kedo aputhak, la student atum aphan case pidetji, laso aputhak nangli ahin pen kopilo pupo? Case pidetji pu sitame papi nang ma pulo neli abang ke. Neli ahin pen abang ke case le pidet seta kopulang. Ladak ke pavangvedetji aphan, case le pidet seta dun, seta dun rup nang pulo kadokave. Lasi isivet do nangji ako kadokave sitame chinilo mati di. Amethang ok avi aphansi alangli chephalangno mati. Laso pen ajoine pen amatsi kopulo ladak kaike neli sitame ladak arpu dodun ako neli ke ladak kaike sitame osomar aphan han an itun pidun ta dokong ke kai ani abang si kachingki nangji. Pe alangli alam kangtang sitame lason do, monit aphan kangjinso ave. Ke keduk atum aphan ta sa-o kelang rem alangli do kedamtang pen sitame neliphan ne, neli ke dak rei rei lo, thekthe rei rei pen tame neli arpu ke-en dun penang arju dinglo. Sitame ako non abang ke neliphan ne ako la High President nang arpu si neliphan nangpekdetlo ma he la student atum ta neliphan ne nangri nangkok titi ason non neli abang ke anso selong ke la staff atum an sitame puchot ta kali neliphan ke kaike sitame neliphan ne phone nang-call ko kosong nang laso asar aphan kepadamjui thekji nangthek ma thekthe ma nang un ane bor-i nangji ako belek belek a teacher atum sitame neliphan phone nang-call call hedi lake nangtum chepangtang rak, student atum pen jongsi nangtum ning isivet do thek bote lake dak kedo longji ke right masi ave pusi neliphan tame kadokave tame ning nangpathedunlo he. Lasi labangso la Ratan Singnar aphan ko abang ke akaprek school abang padam ma ponde ta dak abang ke pavang longlelo. Jongsi nanglitum pini kachesong pen setame alangli Ratan sir, ladak si chevang bor-idet pulo tangte nanglitum kopilo keklem thulang ke? Vang longlelo, mane ke, nelitum mane kroikre-lo. Jongsi alang jongsi chevang thu phijip dei atum aphan ke class 1 to class 8 an ke TC nangpilap nangpo. Jongsi ahokpet pen alang chevang thu phiji, mane ke chevang thu vek lang pute nelitum aphan ke class 1 to class 8 an sob TC nangpilap non, school masi bon klakpo. TC jongsi nangpipe tangte nelitum ako an sose chesong thu nangkokpo. Ring tang ra pen chesong thu nangkokpo nelitum ke. Nanglitum abang damlap sitame ove kimi atum aphan, jongsi Ratan sir jongsi ako dak chedokok anke non nanglitum dak pen TC cholai ponlap sitame, non ove kimi atum nanglitum atum dokok tahai, lasi halatum aphan nanglitum kopilo puji ke? Nelitum puji abang ke, lapuson ke heno dak teacher ke nangtum deng indi dera, mane nangtum abang ke, mane apai apo sitame chinilo, nangtum sitame chinilo alangli ke, inut ke heno dak abangphu pu ke. Lasi nangtum aphan sitame, kadokave non ove kimi atum an sitame chinilo, labangso school along ke, la alangli jongsi headmaster apu nang chinlang tangte, nangtum dak admission lang pute non, along kaprek kaprek school dolang, Kursing Terang, Semson Sing Ingti lahai school dolang, Thong Base school dolang, lasi nangtum hadak le admission nangmo. Sitame ladak abang ke alangli jongsi headmaster apu nang chini thip tangte nangtum kadokave sitame ladak admission kevang avedet jongsi chinilo. 19 angdeng Meghalaya Kiling Nokhum Chingrum Amei paman pon. Therepo 16 arni Meghalaya along kedo Ri Bhoi District arlo Rongmesek pu arong along Kiling Nokhum Chingrum Amei phong 19 paman pon. Labangso along Kiling Nokhum Central Committee ameiphu Samson Killing arideng pen lama ingthur pon. Meghalaya Kiling Nokhum ameiphu akehai Albinus Killing ahin pen mei ingsamjin pen chari ponlo. Aluhi sarpo aman pen akehai Samson Killing, Kiling Nokhum President Central Committee, manpeng aluhi Sar-et Killing, kongchunbang Kiling Nokhum Central Committee, David Killing, Retired Govt Teacher lapen Honsing Engleng, Retired Tax Commissioner, Govt of Meghalaya atum chetongdun. Bangso mei along bang suri sose atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachun pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong.